ជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយខ្ញុំគណាអាត្មាភិបនិទានពីប្រវត្តិត្រុសត្រុសនៃការកកើតជាសេនាសនៈទាននេះជូនជាខាងដើមសិនដំបូងឡើយព្រះពុទ្ធសាសនានៅយើងព្រះអង្គត្រាស់ដឹងឡើងពុំតាន់មានវត្តពុំតាន់មានអារាមនៅឡើយទេព្រះអង្គទ្រង់អនុញ្ញាត นิสัยระบอบภิกขุสงฆ์ทั้งอ๋อถารุกขมูลเสนาสนังในสายปัปปชีตัตถะเตยิวชีวังอุสาหกรณยาวเนี่ยเดบูหายเตรตอาศัยกุลชื่อดามชื่อมลบชื่อจิตีเสนาสนะพระอาศัยเด็กในเชือกเก่าในกรอมมลบชื่อนุดราบดอนอชีวิตเนี่ยปิตะบงตังจังอะ มาลอยบัสนิยงสดับตรมแต่ปนังมันศักษาต่อเติมเตี้ยฉลุกคเนยคืนโลกหนึ่งก็เจโลกไอตามปัตวิมันแมนเมียนแต่ปนังจอบเรื่องได้เวียนต่อเติมพระองค์ตรงกงในขนมกรองรีจิกฤษประบาดปมปิซาปวารณาอุเซียนมวยถวายประเคนพระองค์เพลิดคือเวลวันอุเซียนเมียนแต่อุเซียนได้เขมียนกดเขมียนโรงได้ในขนมเปรยใส่สด ពិខុសងនៅក្នុងរាជជ្រឹះអង្គខ្លះនៅក្នុងគុំឈើក្នុងគុលឈើនៅក្នុងព្រៃសេដ្ឋីអ្នកមានធំធំខ្លាំងណាស់នៅប្រទេសឥណ្ឌាគឺសបូរនៅរាជជ្រឹះពីព្រោះវាចិត្តតំណែងពាណិជ្ជកម្មដឹកជូនមកខាងចិនខាងកូរ៉េខាងទីបេខាងអីណាជាពិសេសដឹកមកខាងចិនហើយសងៃនៅស្នាមកងអទេសតាំងពីសម័យព្រះនៅស្នាមកិនថ្មឡង់កហុងកហុងដឹកតំណែងពីដើម เศรษฐีทมเนี่ยเมียนชาญสมใบทาอปกเนียงวิสาขาไอ้นั่นก็เกี่ยมมาสมปีนังตาแน่นะโยมไอ้นั่งวิสโบสิทธิ์ไทยเมียนเศรษฐีมวยนกเป็นลำล้างเจนต์ตั้งทรัพย์ตะเคยโลกเจนพิกระโปดเปรย์เมื่อตนสายก็สู้ทันอีกคนมาจ้าไอ้สังไงน่ะนี่อาตมาอะไรนี่เขาจะอ้องนกสังน่ะอาตมาอะไรนุ๊กไอ้ขนมเปรย์จังนั่งเปรย์จังไอ้กลเชอร์นั่งกลเชอร์นั่งไอ้เขาจะบุเพลียงอันลำไม่กันอันไม่ตามตำนานนุ๊กแล้วก็สังเวจ้ะ ก็ท่าไอ้เนี่ยเด็กเมียนมันลุบเมียนโตมเมียนอะไรพุยเมียนปุกเมียนขนอยเมียนจางบังพ้องเนื้อตะโอเนื้อตะไอหมุกคำหลังเงี้ยสอซับเอาโยตมรอมลูกหนึ่งกุลเชื่อจังอันลูกตะเมียเพลียงเมียอันลำไอ้เตอร์ไม่เตอร์ลูกก็สั่งอันไม่เอ๋ไม่เตอร์กาเต้กาเต้เพื่อกดปะเกินก็เชียร์ทลาก็เชียร์ทลาจ้องเพื่อกดปะเกินปันตายพิโคสังมันเห็นตะตัวเต้ดอยซาปองมันตอนอันอนุญาตเนี่ย ดอลลาร์จำนวนนั่งอ่ะบ้านปองตรงอนุญาตอัตเรกเลียโพวิฮิโรปัสซาโตอัตโยโกฮามยังกุฮีมันเนียลพิโคต่างลายอัตเรกเลียบบาเมียนเกทเวปะเกนเทเวปัสซาดปะเกนตะตูนเนยเจ้าบาเกทเวปัสซาดเมียนดัมโบลเตียเมียนกุมปูลเมียนโรงเมียนปังฮาเมียนกดเมียนสลาเปรียวิฮิปะเกนเอาเนยตะตูนเนยตามสบายเจ้า องนาจองนาตามปรีกนาเตอองนาจองนากดนาประสาทนาห้ามมาเยาะกดได้ยังหาทวิลากดคือกดได้ตมนึบได้ละอสำรัดสำรังสะอาดได้กระบายได้กระโบกกงนาเจ้านี่ปองอาณาญาตอัตเรกเลียบสำรับพิโคซองจังบ้านไทยนั้งก่อสร้างกดบ้านหกสับขนองหรือหาทวิฮีหกสับขนองพิโรกกดก่อสร้างแต่มวยมวยมากลายมากลายนั้งบ้านหกสับกลาย ประกันไอ้โลกนึ่งดอลแต่ประกันมันดังประกันระเบียบไหมเบอร์ประกันจะกรรมมาสุดโลกตอลก็โลกแรงนึ่งนั่งโลกรู้อยู่แต่ตามหรือก็โลกแรงนึ่งนั่งโลกรู้โอเคโดยเช่นเรื่องนั้นชงอเตียจอกเสนาสนะเตียนเกี่ยประกันทำไมบ้านประปุตอาอนุญาตถ้าเอาเวดัชสมบัติซ่องยังหาสามัญเปี่ยสกยังหาทะกรุพรปัญชีระบบซ่องเมียนในท่าชีระบบองกระพริบ มันแม่นเชื่อระบบบกคนมันเนี่ยมันเนี่ยเตชื่อระบบศาสนาเบอองนั่งแรงนักใจตุกไอองเซนมาเนอเอาแต่ซ่องเมียนสุดเนอต่างอ๋อเชื่อระบบสมุวะเพียบเชื่อระบบรวมโดยยังหาแต่เชื่อระบบรอดหรือระบบเชียดจังอ่ะปัจจุบันเชื่อระบบศาสนาก็บ้านเวดะเปียถ้าสังแค่สติเมะเวจมพุซ่องแตงผมใบตื้อบ้านพิโคซ่องเมียนกดเนอตรำนั่งเมา เรียกจักรหาเศรษฐีเชียร์ทลาบานก่อสร้างวัดไฟปองไอ้กงหนึ่งปีเขาสร้างบานกงเนื้อติดอนาถบรรณกะเศรษฐีเนยกรองซาบไทยนอโรซีจำนวนจวนปลายจมวยเศรษฐีเนี่ย
Thưa tầm nào mà đây nơi phía sẽ thay năng tới dục năng lưu tới sẽ thay năng plot mọt dây thả. Bà bút bà thô bà sáng cao làng hơi. Bút thô ô bàn nào thơ mô ô bàn nào sang khô ô bàn nào. Anh ta thả bần là cả sẽ thấy mà nụ miền này xây vì một máu lưu biện năng tức đôi chứ xây cao làng khôn ông khôn trong sở làng căng phèng thơ mà ở đây. Đang khôn làng với xua thân ái anh thả mách. Thả bà bút bà thô bà sáng cao làng hơi. Ấy nâng đôi chứ rùm phơm khăn phê tích trong bát ông mà ra thế đó. Thả mách. Thả bà bút bà thô bà sáng cao làng hơi. Lúc nơi na vọt đó vọt ấy na nhóm co sang nơi nó còn là bên này giúp nâng đếch mình lũ anh lưu thảo vọt nơi nó trong tay thua anh cùng đó là trong thời khơi một bột thoa và xong đó là cho tôi từng giúp mình mong đếch mình lũ ở đáng cho tới chừng nào mà tư khi chuyện o lắng cho tạch đà tới vì mình thì cho vọt thì cho mà cả lãnh thì cho là không màu bữa nè sập tới cái giờ thì cháu luôn nó lăng rốt đốt rồi nè bài chọn từ luôn là khla ham phần sáu bao ngạc là nơi ta cùng chăng miền là cha miền là thay mấy miền là sro miền là kềm miền là cầm mông miền là mềm mại mà lo hỏi khăm mọi group phổ hết quạt mở bài một số là anh chọn bỏ rồi với nhớ để chụp phong phải rồi về này sập tới dùng nét tê và đá cho lưu mê chờ nâng sẹt lưu đam chờ nâng triệt mò đúng không nè lô cầm tập lọp cầu vậy sao lúc từng mục tiết cho công phê khi nhóm tam thay ở xa lô gái khi nhóm tam ca phía lô gái lô công phê còn là phần này bử khá bà là khá nhạc xoa người tên anh đều vẫn đang từng mục tiết bà này đôi chì phư đúng không bàn phê và đà chui thay thôi tầm nào ta đòi chết vót bà ông cung bà mơ mơ này say khơi màu ai sẽ thấy nâng màu ai mình này say mà rô bà ông chanh tới từ tuôn trăm này kháng kháy vót rồi sạch ấy nó đào mô trí bà ông hai thật sự tốt tạ nẹ chôn màu anh ta thắp bần cả thời phi nhảy bướt ha, chmua anh chmua sờ toạt tạ chmua đam, đó là thọp ao bay, đó là chôn anh ta, ban cái hàng thà anh ta thắp bần cả thời thấy nè ao đầm bay đó chôn anh ta, hết mấy cái sao mà na ong nick đăng chmua đam anh để kiếm đại hào phong, còn là bản này đăng thập cốt chỉ bảo ong nâng cái bia nó, ong nâng một cái bia hai nâng à, chôn một vài cùng ban bảo ong sầm đầy thoi sập, chỉ để thà tới từ tua trai sờ nạ cùng. Thoài khuôn chiều bà sọ hơi có nâng rất tình yêu bà ông. Từ tù chừng hành từ tù lấy hơi rất tình yêu chông ai bà ông tập sai sạc sản án nơi gây khăn ông sọc cột đó. Khăn ông khăn xa bà thay nó mà đông. Bởi nó kìa toàn bàn khơi bà chạm khăn ông bà ông tập thuê vọt bà kênh. Anh thạm bà nạ cả sẽ thấy tập lọc bì nè tớ tập co sang vọt ấy nó. Đây bị chung một tập chết. Chết nó kìa một chồng lũa cái thân này anh nạ miến nó bởi chồng tình đây nâng toàn dô miếng mà chạc ra lỡ đây nâng bàn nhầm lũa. Còn là kênh dây và nắng đắc mía thì chạm mén nhỉ. Còn sợ bầu mía nó. Nhưng từ mưa tia còn sắp ngay nơi khuyên mía phần phần nào ấy. Đắc mía như thì chạm ai. Bởi riêng lớn đây nắng to là mà chạm đây mà khoát bà này lên chạm. Khi nhầm sắp chặt lũa ai. Khi nhầm sắp chặt lũa tục ác lòng thuyết tục ác chấm này khá. Mình bạch lũa thế khi nhầm châu bồn chứ mối đài. Bán đại chứ mùa vọt nâng chứ mùa thả vọt chết tập bồn. Bởi rồi bọt chết. Mà chạm đào mì chứ mùa chết bán cái hai vọt chết tập bồn. Đó là dương sắp ngay sắp khám ái ọt mình chứ mùa chết phong đã chết tập bồn tạm kê loàn. Mùa chết tập bồn nâng có sang bàn cột thùm thùm bùn nâng khăn ông nâng. Mình phải hiểu mình ấy tới có sang bàn cột bùn. Vì xa khá chín nẹ mình sẽ thêm một rụp tiết chế đẹp thả là có sang vọt bó bì riêm. Nhiệt là bỏ ông bàn có sang vọt nì cụ thê riêm. Sẽ đạch ông khá tiết có sang vọt nì vọt nô. Vọt căn là tràn rìa bài. Cái co sang bàn căn là tràn làng nha nhóm. Đó là co sang bàn tràn chân tứ. Dây ta có trẻ thlam mà bà kênh chừng hành bà sóng. Lúc miên cốt bên là dây ta ọt miên cốt thế. Đó là mệt phliêng, cốt cho hạt phliêng. Chỗ cốt lúc của dây yên. Đó là ngày cái đấy cốt cho hạt cái đầu. Đó là bệnh như hồ nhớ sọ tọ tọ máu vì liêng nê cho mùi à hà. Mà thế đôi mình thua sao. Mệt liêng thì tất bài, mệt cái đau mốc của bạn. Chẳng tư rương ní xông xa nôm bó đọt bè bán phá ông ạ nữ nhát ai co sang xa la chăn. Đại dân hai ta ốp thà nà xa la năng. Cứ xa la xâm rạp nhôm nhít mà thuốc bôn. Ả nữ nhát tất bán kì co sang xa la ốp thà nà xa la năng tiền. Vị hì rô, vị hì răng, vị hì rẽ bè thạc cột thùm thế. Khân ông thòm mà bót gần thoa từ hơi vị hì răng càn vọt. Vọt từng mùl vị hì răng. Nơi khăn ông ả ta rê kỳ liếp nây xa nà xa nạ vì hê rô bè thạc cột thùm. Đó là lô khóa khả lãnh thua xong khả cam dô à cột thùm nâng chôn chì xây má.
thưa chỉ khăn là gì má thưa xong cả cắm bàn cao tới dương hai thập hia thập hia tôi là sọp thế ngày đừng thử miền vọt hơi miền cô miền cả bay miền tầm rây miền xe sạt ca trôn một biệt biên về ba bán trâu tới thưa là bòn tiền à nhà thọ đàn đây cái cắt đây ao trầm na mà bị khổ xong cái lên vô bốn thưa là bòn trầm nâng hai thập vì sông kim bán cao chỉ là bòn tiền bởi miền rập bong hai mà nuôi mắm đang thả rập bong đang kẹp băng say kê thì vừa khao thuyền đã soi đang thả đang vọt đôi mà nuôi này cho chúng all bằng hai ta ni vọt đã ni pleasure từ than xua mà cho mà pleasure cần thì cái đây sọc bán về miền khao thuyền tiền miền vọt miền khao thuyền miền tê và đa mà nơi chỉ mùi tiền tê và đa mà nâng khao thuyền mà nâng rập bong mà nâng vọt nâng chỉ mùi hô hai tiền đôi chân này hai bàn cát miền chỉ vọt bị trầm đang mau bất tử sắc ra cái lòng tự bay rồi bẩm buồn chín năm thọ mía sau do sát na sập sai bị đám sát na miền tận đường đi thế đó là sát đạch thọ mía sau cao lang bị chung bị khổ song nẹt che nẹt đăng bị chun tuốt ở do sát na tự sai nữa à gì à khné à gì bô pia chung bình à gì phe khang trương khang thập bông tao co do sát na mập sai ban mà đòn sọc khăm ai dương đòi sau là thế nông ổn trạ thế con ông bất tử sắc ra bay rồi bẩm buồn chín năm hạ bà hai chỉ cho nó khang cô sang xin nữa nó cho biết từ mà do sát na mập sai, sao mai vẫn phu non trên lá rung rương rít chìm ran hồ hai từ tuôn Phật sát na mà căn cướp cướp co sang vót co sang và rám tuôn là ngày này ban cả miền bờ vót này cả co sang vót nương ở đây dây đầu cây bờ vót co sang cả hết đó từ thưa vót hơi co sang cốt co sang phải hơi hơi mai vẫn miền tụm niêm môi tha thưa bòn chlon từ mình chlon khai về ở bản bòn nè khá tha từ cao chỉ cả lạt chỉ chỉnh chọn chỉ tất cai nè vọt na mình đăng thế vọt có học nhà tây ní bơm mình chlong màu mình đòn đấy pro kia toàn thử spin riêng vọt này sầm khăn là mong từ máu tây từ chlong nè bơ vọt đầu tây bạch chlong ban vọt này từ mình chlong màu mình đòn đấy chiều xe thầm à chlong khăn ông tì ní miền chìm nửa bồ ran khăm ai dưng bần tam bất bì sao mai bảy anh thà bần cả sự thay co sang vót chiết tập nung co chlong bì sa khác co chlong kia nè thưa chlong tang bì sao mai bảy mà hãy cho mấy bàn chlong cả từ chiết cả lát chỉnh chọn mẹ này ót cả chỉ phô tất cả mẹ này ót thà ót thế cả từ tam chìm nửa thế à nâng cái hàng thà cả tam vô sọp thì thà cả chỉ từ chiết cả lát chỉnh chọn cả chỉ phô tất cả nâng tam rồi dạ vô sọp ấy hãy nè nè vô sọp nè đây, riêng này tiên nâng việt miền khăn ông cấp pi sát ra chìm lòng bôn rập bọc khăm ai, sát ra chìm lòng bôn nâng phong sai vật đa vật bản nói, sọc bầy cả ba khay tơ cao, mê khom môi chmu đuông u, à treo bị mê khom mao cho thua cha vót, nằm ở phòn bẩm buồn rồi sai sẩm bẩm buồn quạt tơ say ắt tơ bót giờ mao bản lòng nâng phật sao tận bản đất nè đã tha sát ra chìm lòng bôn, nâng phong sai vật đa vật bản nói. Đã mà bà lòng chọp lên mùi khăn ông nô kê nì tiên tha anh chè bị đàm lao y mò khăn ông sát ra nâng nì tiên tha miên bò rò sát trây bì nẹ phá đầy bà bôn phá đầy nâng bà rò bà bôn nâng sát rây riêng ca chỉ mùi khăn nì hói sát tạc lái thì chìa phá đầy bà bôn nâng ô tô mà tịch thầm ròn rò si sát lanh khăn nì thòm mà đà tới có chìa thả lát co sang bôn tiên khăn ông vọt khăn ông và nâng ọ bây tình đọc chân nằm bắt nằm đá thuốc bôn chlòn đi bà bôn hay nâng phát đây chỉ nông khăn nì thân này dưỡng co sang sẽ mật thị khăn ông vọt chân nằm bắt nằm dưỡng mần đá chlòn sao tách sạp chọl bôn dưỡng à à bờ chân dưỡng chlòn tóc phát đây thả ai nâng phát tiết bọc ngô tóc nhóm tư bây rô ọ rô vò đây nó từ bảy cặp ở cặp chơi cặp vó do mà thưa bon chlong sau rồi ya tôn tê chê tôn tê bẹp ở và sẽ đong cốt tứ cốt đâu vó cầm lăng hay là siêu chất lịch nâng cốt có sầm ran sân đã có bật cho sầm ran lụa một phèn crom đam chơi sập từ dồi sọp nâng vừa đôi dồi sọp cho bà pê bật du pê cha cha hai tập lực tầm ròng đâu dây bị dùng phập ba rồi là ngày nâng đam mưa mà núi nó nhóm bị pro tê và đa slot miền bay tê và đà cát miền buôn rò ngay nè tê và đà slot về miền phum mà tê và đà muôi tê và đà nơi tam phum để dừng hai thầm đánh cùng wheel rốt cả tê và đà muôi để nơi tam prey để dừng hai thầm prey họ akas tê và đà để nơi tam akas dừng hai thầm lương chỉ giọt họ cho họ làng
Bụi tế bà đá bây bụi này xa lốt, thay à xa mà nụ sát, bà dương thơ lõ, tam thay à xa, tam cà phía dương. Bân là miên tế bà đá cách, miên buôn cọm thịt. Cọm nâng mối cầm phoan thô viê, cầm phoan thi viê, à nâng bụi tế bà đá dạ miên lưng và bân khó ôm. Hãy xoan lưng hay ớt nông ạ. Khá là thả miên bụi và bân phiêng ông. Bụi này cực rộng đàn tức, đại dương hai thả rẻ tức. Bên là nó ớt chết tê và thoa chỗ đàn đầy nóng chứ ra nó khám áo nóng bị chạp vô. Vì mình sật mình nằm nạch cực rộng đầy vía. Nơi tạm bởi phân nông mình sẵn tức ấy khá là mà nó cho thức bắt luôn nóng. Đại dương hai thả chương cọp. Sở mày anh có cái hai chạp. Chạp nóng cả là anh cái chạm chạp. Đó là việc khai ạ chạp nóng dũ mà tôi chơi chương cọp từ. À rẻ tức cứ bụi dẹ cầm phòn. Đói xa mà nó dương ớt chết tê và thoa cho thức bị chạp hay bởi nhóm chết tê và thoa cho thức nghe rẻ tức hên chạp chương ấy. Bộ ca tí bì kì hào thà cân thập bù viê cân thập bì viê bộ cân thúc. Chìm niêng tê à. Chìm niêng cốt, chìm niêng à tê, chìm niêng tụ. Cách trọng nà. Mình đang côn mai, mình đang côn ưu rô xì ọt cầm nào tê. Hà nâng đạ chú rúc, đạ cô ngọp cô. Côn chư, khôn chư, tích tư cửa thân ảnh chê, cửa thân ảnh cho. Áo tục, áo tục, bực nóng cốt vinh. Mình bỏ sở bọc bích biêng, mình xâm át. À đánh xâm ram, hơi bọt đáy bọt chương. Các bạn đang chê khá khám áo cốt nâng lục. Nơi ọt cá đi khám áo sọt khám áo lông là hồ tạm vật buồn nâng vật đánh dễ. Vì thôi như ọt xa át. Bố còn thốt bà tê bà đá bì mau bì đàm chư. Rúc bà tê bà đá nơi đàm chư ná kì cặp đàm chư nâng bắt chênh thơ nơi đàm chư. Bà xanh còn thốt bà tê bà đá cát nơi khăn ông đàm chư buồn nâng miên đọc bà phết. Nơi nông khôn mà nốt của miên này. Cát nơi nông khôn mà nốt. Đó là ngày nào ngày bình bào ngày sau chúng gặp chôl mà bà chìa khô các bà dưng. Nhưng hai tờ mà nốt khám áo chôl. Tạm vật ác khám á con thúc cao thì lắc bị phai bị chơi bị cá con thúc châu chất nơi chơi khlâm chơi là o đôi chỉ khlâm bờ khlâm niềng nuôn để dừng hai thần niềng ấy ấy bạc cái bà mày cho bà mày lang tam bất bố con thúc bà tê bà đá bị thần lành chơi khlâm bên đây không nồng cáp do à chơi khlâm nâng mà thua cột thua bà ui thua thuyền nâng đòi chơi bộ bia viên mà nơi tam chơi nâng bà bị tình dùm niềng tê bộ này cả bơ mình đăng con mai mình đăng con ấy chết ta ao tục tù dương bắn là bơ đăng con mai đăng con ấy sọc sờ bay rồi xì miền bán bộ nâng thay à xa xông bay mà cha tiền nâng mình nơi có chào thiên lui đây pro chào mà đó khơi mà cha tiền nâng nâng chào sẽ hai tất lưu mà cha tiền sẽ lao đi vào châu tất khmer mình nuôi đây trường các bộ cần thốt nâng vì cà pì tiền hào dương sầm đài chẳng nên là khát revenge sờ bô này nhôm à mà cha ăn nâng hào sẽ lao nâng à hào tất lưu sẽ lao đào châu tất ăn khơi mình nuôi ruột rồi lưng dây một ít tóc này cóc mình đòi mà nó ăn miền núi này về miền chẳng đài bộ ca ti bay kê hào tha nịa cô viên nịa kỳ viê bộ tê phát đà đại miền rất ấm nát a chỉ nịa rư có dừng hào tha chỉ tê phát đà mà bẹp chỉ nịa cả tê phát đà bộ môi tiết rư hào tha dạ khao viê dạ khay viê bộ nâng bộ ca đào si pê pê lưng nghe để dừng hào tha pri bay sạch xin đạch và xong rê chô nát ta bộ nâng bộ dạ bộ dạ nâng hai bộ này cả chẳng bàn chìa nè nà ọt miên thoa mê ta đào từ chôm bộ nâng chìa nà cổ thân ạ ốp bà xạ cả làng đôi chìa nè khá cả lành kì cổ rốt kì bạ thị bát kì bầu chìa anh mà đo chìa lời chìa ngay ngang cả lành nâng chanh tớ mắng bà cổ thân ạ chìa ra cho cổ thân ạ ai môi môi chân tớ bộ nâng ọt thay à xa đấy bộ nâng đạo ao dương bộ cổ thân ạ tầm rò bộ ạ dạ khao về dạ khay viên ý bộ này cả nhộm dạ khao về dạ khay viên nâng nơi tam phri, nơi tam cả là anh đam chơ thông thông ấy mình hiện biệt biến là nà miền thò mê ta là nà miền thò mê ta biệt biến này bởi là nà ọt miền thò mê ta chôn mà cả là anh kì cổ rụp mình sang chê cổ rụp ấy chẳng đại dục lại để xa bộ nâng về rò rường hai nhôm nhất sọc nâng đàn lưu ạ cháu về phát đá sai cả đá chai tới dây thả bòi đàn miền lưu đấy bòi dây kì ba ơi tớ ơ con pi nè bà đà ơ khnê máu đếch nâng sà la cho tiên cà đàl prey cho mà cà lành block phụ à dạ khao về dạ khay viên nâng nâng chẳng vì tớ rô chạp si bà nà vì thua tê mơ tha bơ bơ nà nà miên thò mê ta chạp ọt bà nè bơ nà nà ọt thò mê ta chạp si chạp thua bạp chạp si nâng chung á chì bạch co dưng ai ngọp tớ dưng ngọp để sạc kèng bè đông xô lô tớ bàn chẳng ai phụ dạ à mà nụ nâng đó là phê trong đăng thân là nam miên thò mê ta rư ớt dọa cả tích chư nó cả tích bồi xì lư thân nâm xà la nó dù mô rôi đạ chìa mọc côn à côn nâng việc đạ chết ư nâng vi chun pơ côn sà ba ơi tờ ba ơi tờ côn ơi sà ba ơi tờ chia tờ dạ đạ tiệt tờ đạ chết sà ba ơi tờ chia tờ
Dạ bây giờ thầy ơi cái này miền thoa mê ta chung phố câu nó ở phố câu nó chi chẳng chập chập ơi ở ba này chẳng chập câu nó xì bên ta câu nâng miền thoa mê ta xì câu nâng mong do à cả tích chư prôi xì nâng từ rối đại chứ mọ ơi mà đòn à câu thang ca lpị anh cả đá ơi chun po à lỡ anh chun po ơi bên chia ta ơi sao ba ơi ta ơi cái đá chết sao ba ơi ơi chia ta chẳng tới à mà nói với thầy à bà kê miền thoa mê ta đôi cái này chẳng còn chập kê xì tục kê ở ruột cho chẳng bàn tham mà nu na đại tư pri tư sai tư na à mà nu bị thua tay mới bữa mà nu nâng bọt khné mà nu nâng mình chết mình lo cho nên đại yêu khay ban bữa mà nu nâng chết sờ lạnh khné chưa như tư vinh tư máu ót nghe kêu thân nạn tê sầm bay nâng nong tê lê nong sầm mất có thọ pru mà vinh đại chẳng miền miền chìm nửa nâng bàn chỉ dương ở tầm miền trai cả đại trai để chẳng tư sạch sờ bao nâng đam mê ở trai nâng ở yêu về thằng kia thằng dương na cầm ao dạ bị chạp ban đó là sạch sờ bao yêu tới việc bắt à sờ bao lư tập sbaoi yu yu bat sbaoi lu baoi mong lu ta baoi nang tham mai ti da chat baoi baoi ba baoi hai tam pat sbaoi nea da mien tho meta salanh khnie ni mien lakana pises muoy tiet tevada thai asa chang nyom teu na chmuoy khnie ko doy boran ke tha neu pteah mdai ti tei teu prei mdai doy khluon chang hai mon trou te teu pteah neu pteah mdai ti tei teu prei mdai te muoy Manu tới chung ai phát biểu tiếc tới chết tới lạnh khi đôi mê ta tê và đa nơi cục cả lạnh tam thai à xa bắt nó bơn ở nam miền chất cầm nứt mình là o Manu nâng chỉ đàn miền cục nặng môn kê sạp môn kê ở dụ cả lạnh môn kê miền pi nè thua tầm na đã cắt sầm một sách tới chi sập bờ mình nè nô kê kliền sla bắt nó o sla hô bà linh bà mẹ nà thma đi kịp xe như nè mình nè tiết nó về miền sla anh nè đã bị ớt sla nó bị đau toàn đã bị trong sầm sla hô trong đau toàn tức sầm sla hô có từng dây tha nè sầm lạnh khné đang bị thọ hô sla hay là lâu bị ớt hà linh tư bị chu mót bị sụt mót anh miền sla đấy khné sầm mà mặt mà đâm bị biếm mà miền tăng mót thôi tầm nào to tiệt ấy nó khi nhom miền chạy ở hô ơi mà chỉ đặt mà biếm thế chăng ban tật mọt ban cầm lắng đào từ tiết phật sự mọt sạch cho đào sự mọt chi sự bự mà đòn pe đào cả đào sự mọt sự bự nâng viên lệch á mà nu mà sự bự sập o pi nẹt nâng nửa ruột sập từ bông lái hail tới nẹt để xong sập cái ban bật tiệc cả đào mà đom tóng tới khơi nẹt để mà chặt sập hai đại để tế nâng khơi từ quan đi miền cún nâng cả lành ọt sập còn ai ăn chẳng ở cả đào còn tàu mình ao từ quạt tao hai đây thì tê sờ lóc bắt mà vâng từng pin nè đằng khôn lắng mà đằng cụ mà đằng mọt từng ngược lắng suốt nè mấy mai anh mà đòn nắng nhóm mấy cùng đòn nắng đây tranh tê và đà mà thao từng hai khôn thân nè anh cầm chung ngon nhóm nè tê và đà thay ra sờ mốt nè kia nè anh vô mau nè đấy hả miền thò mê ta na còn là khi ọt la miền ấy chạy chạy lấy nhóm tam thay ra mùi đòn thân là anh nè còn là bắt tay cắt đà mà đom song côn kia chặt hai đây thì tê ok ban cắt đà tao cho nè anh nè miền chặt cắt từ nhu song côn năng chân nè anh của nhóm tam thay ra đấy ban nhóm kia vô nè từng pi mà lừa cuộc nè nó nhiều mấy cái này chân về sọc về sờ bái để sao miền thò mê ta à mà nu mình hiền chả về dạ cả mùi tiết asrao vi bộ anh ấy khâu na đào mao mưa mà nu dương nâng rò là ngày nâng bờ tham mưa là na thôi bạp thôn ao tập quay mai quay ơi chi mai chi ơi chi bờ song chi à cha bờ mạt dây bờ mạt ta thôi tầm bờ bạp nhôm cho nam mưa tới ayo ăn về để ayo khay nè na bờ mạt mai bờ mạt ơi bờ mạt dây bờ mạt ta bờ mạt à cha bờ mạt bờ song miền cầm nào tới chân đài ayo khay nơi ruộng nâng cơ si ăn miền đây lầm bạ là khay ti bầm phốt ram rai slap hơi một số ăn sơn miền nhiệt tới bồn thiệt hay mấy bạn về ayo khay xong phần tụ bạp chết cục ở lại phần tụ cục là móm dùng và bán cái ao visa tới thàn ở ruộng chẳng dừng nè ở sân xong phần tụ bạp ở toàn cục nâng kìm nghề ao visa tới đây bố ác sở rao vi ác sở rao viết đào lộp mơ rõ là ngay ao tên là nà thư vỡ bạp chứ nó ăn phở mô cho tới bố nâng đào tôn nè tí chì dùng và bán đào mà phở mô dương nâng mà lộp mơ dương rõ là ngay sọc mà nốt cái ao thư vỡ bón tên là anh mà thư vỡ ta bạp ảnh vô tới với nhờ chẳng bàn chuyện này thôi bà tràn chân dụ khay phụ asol luôn phụ asaro với asaray với chạm vào máu là nhớ mà pre cả la thôi chỉ dùng bà ba cho từ vay sẵn ruộng không ruộng tiết có miên đây anh lấy phụ này ngày nay đào mao rô mưa cái lô miên dây na thôi ba bà rô mình khơi bà rô mình nè mình cái bông ở đây cầm đào chơi nè mưa tới đang chập thì nói đấy anh chập bà rô này vô từ đầu móng á bà rô được cặp chơi thứ bon chlong mạnh nắng á
đó là chạp vô tới mình vô tới thoái vô mà riêng cho thoái bà ăn thoái bà ăn môn bà ăn xua tha nà ai tới nà bà rô nà thác nhóm của bông ạ đấy thế kì mà chạp nhóm vô mà nhóm tha tới cặp ô cặp chơi cặp rí cặp vô cho được thuốc bôn cho lòng nhóm co sang cột xà la ai xanh mò xà nạ tiên chơi đơn nà bày đến đọc chân nàm ở đài cho lòng đó là nhóm mà cặp ô cặp vô thuốc bôn cho lòng nhóm đệch lũ cái chạp nhóm màu tới bà ăn và ăn tha bơi chẳng chạm dương dây rương này sẽ đạp này đăng đấy nè thưa bọn hỏi mình chọn miền nè để thưa cột thưa sờ la hỏi con ông chết nơi từ chùa chìm bẹ cột anh sờ la anh cột anh sờ la anh đó là sờ tới từ cao chia cả lát chín chọn nơi nông thôi pro chìm bọn này chết nơi việt tiên về sờ la tới chìm bọn này chết việt tiên về mình đặt sờ la về chùa chìm bẹ nơi từ cột anh nhá na hòm miền nè chín sờ mùi nó huồng hai mình cho người kia prao thế nơi từ bạc căn mình prop đã chia ra bao xa thì là na ok prà thế nên tập can sát anh nhá đông anh nhá sát anh đông anh đó là sát tới tập can chỉ sát cái một cái web để grab nơi tầng một sát năng diêm sát miền nè mà nè tiếp đam đam po nơi tập can thật đam po anh đó là sát tới tập can chỉ riêng chỉ xây tại đây tập crom đam po năng ai miền nè mùi tiết nó riêng kru hai, rồi mở con kru, riêng chấm này chết đăng phí kê hai, rồi mở con kru, sạp tay, riêng ai lên chết, lưu kháu riêng ai lên chết. Miền nè khá tiết miền con hai, mình vô bị thị đam bay con, đôi chì bỏ cọ con, đôi chì ấy sao, sạp tay con kì lên mà cao chì mối quát tay chì mà nụ cro con nè mà hòn. Và anh dây rương này sẽ đạp chọp sọp cổ bạp dùm mà ba thần nè, kì khá miền tù rê, dô kì tư vinh kì thức bọn xlong ta. Dùm mà ba nâng, bộ ạ sở rao viê, sở rây viê mạnh nâng, chạp quạt nâng vô mà bà châu là không rụp quạt bên cái bông hát đếch nâng mà chạp kê cái bông hát đếch hả bà châu là phát quạt ngược làng phát anh đếch lụa mà phèng tới vô sọp khinh bà ăn dây rương này sẽ đạp ô bên chân ngài nà tập tế hai tớ đón dây bạp bà bồn ai nhớ ơi nhóm vô sọp khinh nè kê mà chạp nhóm vô tớ thoai bà ăn dây rương này sẽ đạp bị bồn cho lòng chè môi cho môi bà bồn này nó sẽ đạp chìa thả lá nà bởi chẳng trai dương cái bông thơ bồn cho lòng phóng có màu chặt dương chọp chìm phẹt phải từ cao chi anh chong chong đôi kê nà bạn nằm kia thứ bọn chó ngay sạch tư nè khăn ông sạch ra bộ rán kì miền bịa kì bị đám kì bố kì bạch đài nâng kì riêng chom nó vừa miền tiên buôn miền thuốc buôn miền ca nóng buôn miền tật ốc buôn miền bệnh đạp bệnh mà sao mà cù miền nôm buôn miền trình hăn buôn xuất tập buôn này mà còn thấp hồi tập đó là bên lúc sốt bà hưu tê về cho bà cha kì lăng mà kì căn là bệnh mà cù nâng kì hồi tư thơ bà kênh lúc bên mà cô đã miền tật ọp miền là đây mà sau nâng lục được câu thật thương mất ít ôi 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 đang sâu ấy lúc hết mà vinh hết mà cha nâng từ tuột bên nâng hết bay từ nhôm nhiệt sâu thả tiền này bòn bò để bầu đò mò so chia mà hà còn nhau này nè đam ca sật thiê xe thao nè nụ vị sau vị sật trầm prai miền chặt mà mò bòn bòn chom pua krup ong mà cha thay chia ti bằng bẹ bùm nè a thay bẹ thay rat thay sập ngày này na nè đam ca cất tay nâng prui chất ảnh nật ảnh thamà rồi lông rồi lê xung vệch ảnh nè cha khlai krai nhà dụ xong khá nè vì mình thật thế nâu đôi đam rật tiàng với đọc tiếp mọt chẳng nó tật hồ chìa chứ vì rõ bạc vì rõ bạc vì rõ lê chẳng tư rật tiàng nâng viên nâu phùm bàn lời nà rồi linh rồi lông sát tư tiàng cung cả lắp cặp ngà rô rụp bỏ xây sắp thằng ngày nè nà khăn ông thoa lục thà ốc bà mà đôi chẳng ạ hẹt nụ cua cất cua tay tăng chất cầm ao miên mong nà ông coi sinh chân cất hai rung phân cân cất ao yol sọ lọ thắt bật bể tắc rin thắt bật chòi cam ạ cổ sọ lọ rụp ắt là hai lục thà cầm nát phu phong tài cát bị tắc ai ba nằng liêng ao chia miền tây tắc tập liêng chia ba nằng liêng ao chia ao thái ao chia miền tây tắc tập liêng chia ri ạ cổ sọ lầm pơ âm pol pia pum sờ la vi miền tây chất cầm nết mà nô mà nè mình tam thọ bẹ bẩn tu tê sna thà bởi trong ba nằng đắt cam pia sầm rách đi liêng vi ria to là miền chất cầm nết sờ thiê chạy chạy trọp chia thôi bọn nội tiên tu miền tu sọt tu nơi tu hot tu ot tu liên tu bài mà về sầm lo mà chán thôi bọn nội tiên toàn khôn dương ruột nơ miền trọp tạch tu miền cao trào lướt lương che ở tư bận ở bậc khôn dương nơi ruột rập bọc cùng nơi đòi tạch khôn dương sập tư à xa sồn so sừng khâm côn chơi nơi khang cõi ở kỳ thôi bọn ở kỳ ao ta cha an chư mu răng bàn châu là từ châu bậc kinh phong còn miền na cái tư đặt chế chức năng bài tâm lưu cả bật bật tu bật cho cả phong à kêu bích kêu miệt kêu prạ kêu spon tóc tha kỳ tóc bầm rong kỳ tha trọp kỳ kim mình chơi vô mà riệp đạp bầm rong để kỳ tây nhà bầm rong sập sập thau là mồm nè
kết tục bầm rong chanh chai chai khnia hai đôi chân nó nây rô rô pro srei cua tê kết ạ nê cha slap tơ chì khám áo chà sao vê tê nê mân miên nê ai nà kom đo tơ phong la ơi miên tê sal miên tê tiên nô tơp nâng ban chì spiên chùm long chì tục chì khá đa chà va chèo chà long rút nôm rùm long pi ạ kô sol pi viên vọt tê sang xa mà ha thùm tê nhung bên có trao y nâng ạ cha kì sốt hô hai to là chọp chân tớ ban kì tha srei tha ạ nà mô tê nê lô cơ bay đong tớ nê sạ đạp tê ngó tha sa thu son nà mốt bon chà long bà chọp nâng bồ ràn kì thư chân ai đó là lấy cái ọt thư chân này sa mai kroi mô tiết kì linh phát tăl mùi mà đã tiền buồn lục bà hù tê vi cho bà cha tha nè ạ lương tăng buồn nâng lông buồn nà nhôm á hay ạ tức nông phát tăl lý tức ạ mà tạ mà hà nà piên á hãy ăn lông buôn nâng chôn và lịch thua ở dương cao tục lùng ba nè miền là tập à mà tạm hàn là biên ấy từ luật lương tục lương phay này bán quạt độ à tiền tăng buôn gặp bông ở chai chỉ lụa cho tập lâu cả luật bà quan mèn hãy tăng tới chọp tới chọp chọp ấy chlong tập phần năng ấy họ giang cành họ học bài và đào lại lươn đấy tập phần năng ấy nè chlong rồi mai thưa mày nhôm nhất put thà bò là sạt tiếng lai ở riêng bon chlong và phục bon chlong và vọt bon chlong lược màu phần này à lâu rùm kia sẽ cái đây chlong nâng miền ạch tình này dân mạch ở sạp một tên chlong tì môi chân nhẹ phót bì ánh chân nhẹ phót bì cầm nánh chân nhẹ phót bì mạch chả rì dẹ ốt tà mạch thà năng bà tật thà tì hệ chì tà rào chlong chân nhẹ phót bì ánh bì cầm nánh bì mạch chả rì dẹ lùi để dương chôl cô sang nâng cho người bàn bón đô anh nâng chân dô bòn lên bò anh thì rơi anh đã chì vuốt đã chì rơi bò xong dô bòn chân mau bì sẽ thay mà nè một số mà nè sẽ thay cột nông chân chồ vọt co sang cột môi sát na vì sao mai bù ran nó sát ta chân chồ co sang con nó cột nông sát hay chân được cài vọt cột khinh mà nu mà nè đê nâng khâu là bong vọt nâng ta đọp tới cột tháp à cột đấy ta nông chào đào lui kia giúp ban cho sao mà nông đê mình làm sao thả nó trong chào mền nó bác thôi mơ ổn tụi bây nó đang ăn cháu tụi bây ánh sọ khi mà tạch bây giờ thà bà nâng chả mơ đó tụi cũng chạy tụi bây nó ngay nà này mòn tụi lùi cặp trường cô sẽ thấy nó ở phùm bờ đông ao sẽ thấy nó ở cỏ là hàm rồi mơ nơi ta mình prom cỏ đá đốt sâu sẽ thấy nó ở phùm bờ đông thiệt nơi ta mình cỏ thì sẽ thấy nó phùm plan nhá mấy cô mình cỏ sao sẽ thấy nó sẽ lành ấy chiên kê ồ sẽ thấy nó cỏ sang cột nơi vốt anh ta đốt cột nâng cháu lúc tụi bắn bát bát cột trốn mất đốt cột chạy tịch cột còn là cột tiết dây ta put ra bờ sát chôn mà khơi cột cho dùng mày là ngon sát đại cột na cột lo phượng che ao hai mà cha cột nâng cho rút mà đòi cây cái cho tia đại sao cái nghe mà xua hả cái dùng sát đại cột này lo này anh mới cứ mà cho sao vì che ta cột tê bồn khi nhom mọt che đi thấy mấy con này anh sợ bay vì sợ bay chẳng ai che ở được nhom thưa cột mùi tiết khi nhom bán bồn mà xa tiệt nhom bán bồn can là tràn anh đang mau bị tức chết cọt cọt chlong rồi viên chăng ọt sọc sợ đài thì có mau dây khá tha tiền anh nàng anh tiền lúc tiền anh nàng anh tình đã vọt lâu vô mau cái tiền anh nó bà lạc tiền anh nàng anh tôi kênh sợ lô lúc lúc ọt chăn sợ lô anh nhé nâng sợ lô anh đài là ọt toàn sợ lô lúc anh không đâm sợ lô đốt đáy đốt chương ham mà xôm ham không đợt đáy đợt chương nhôm đợt ghé đợt ô tức là liệt đầy anh không đợt đáy đợt chương nhôm lúc ở chan sẽ lo anh ô cầm lăng ở linh với xưa bàn bồn là mấy bên đây sẽ lo anh nhà đài chứ tôi là chụp chia sẽ lo anh đã từ vừa kênh sóng lúc chan mình chán anh lúc bàn này dương bàn bón trong lúc từ tuôn á từ lúc từ tuôn tay giờ bỏ lúc anh đang bàn bón này anh đối dương từ tinh mình nhè tinh vật trụ chứ á ao lôi từ kê hai người coi khoa than lôi nó lôi anh mấy cô mình vô từ trái vô từ tóc nó khắp chứ vô từ trái tới lôi lôi anh ắt khó lấy vô bịch mũi anh vô lôi tới đây anh ao ruồi hỏi bỏ kề ta anh đang bàn chlong chlong tì môi tận năng này nhôm ná chlong tì pi chầm long trop tóc ai hôi chầm long trop tóc ai hôi đôi nhôm prong rốt chân pi có ốc nhà tây tận nơi bờ rây tâm tình thay ơi à là mô à là nó đặc ai văn tới hôi đặc tu đặc à tâm khan tới hôi đặc tự o tới nhôm phần đất mưa cầu lôi miền phía ấy đó là o hai chạm nhôm tới tam khâu anh em nhôm khách tình bờ rây nơi na prong chlong chân pi có ốc nhà tây chlong chầm long trop dương tới hôi giang nam anh manu khla prong tận nơi ta và tăng prong tận nơi đo sắt không thôi bón nắng chun trop từ nhà tục nơi non ngày hào đôi chân non từ dạo bà sọ co sang sala thay và ông nơi prey say bạ tận nam mi cơ tiêu vòn còn đã về sala ruột sạch rồi tất sala phò chạm nơi non ruột sạch nơi trop quạt chạm môn
Hãy đó là bê quạt sạp tới quạt tất cả không vì miền nông men. Nhiều mai dây bì bà bôn non tự dạ. Ai tập đây thưa bôn mục mình đã rì. Thưa bôn bà kênh dân hàn đồm nhớ chú lúc này. Bà thà môn lúc tới chắn. Bà khơi mục bà đây chắn chứng anh bà khơi mục bà bôn lên lên chân châu. Mục đôi cả tục bì thần đọc con. Mục đôi chùa mình đòi thay đôi chạy kê mình xa mạng này. Nhưng vì mình châu chất lúc mà bà hân trọp anh mình chú rô xì mà. Thôi tiên là nhớ chú lúc này cho mỗi phát đáy. Lên cái này đó. Chà chà nó dùng. Xem rùa lúc này khám môi ơi. Còn là dù. Này còn là thôi tiên của chú lúc này đây. Bạn cái này vinh tư. Bạn cái này vinh nhạc. Sao là còn mình thôi. Bọn còn mình thôi tiên còn thôi. À lâu phát đáy xa lạp tư cao đây nóng bát hơi bà phôn này. Làng chàng là mong anh. Cục rộng rộng trọp xâm bát tăng ngó. Trọp tư lúc nhàm trọp tư bánh tiền nâng bán. Tư là cơ ớt lăng mà chúa. Trời mọt dây nâng phần lê hai mà bật lăng sức khám hiện bàn chừng hắn ấy. Bàn ta đến cái sợi đây áo ấy. Vì ngay nâng tao chụp mau nó khám hiện nà đặc bạc áo thế đi. Ất miên trời ảnh châm lục nà đi. Có mau ấy sao. Anh khám hiện sự thiết khám hiện chư dây thế. Sợi đây áo lục khám hiện bàn chừng hắn hơi viết mục lăng spôn mong mong. Ất bàn chừng hắn đi ngay này. Bà bố bó đi bá tử rút cho lấy ổ ác sả la thua thua ai phía xây. Vì miên bọn ai này xong tử rút cho. Thua em cắt cho mình thua ổ đọt. Hai bó đi bá tử rút sả la mà tiệt. Thì sả hà ứa nó. Đó là bê chết đó ngay xa lập nơi bùm bơ ngay tiết. Phụ ác xôn lưng màu tiết đó phụ dung bà bà màu. Anh tư rùm lực dì bệ nâng tí xân. Mà đó bằng hai anh khu này khơi nhỉ. Phlet. Nó nhẹ bước thân anh xây. Khi nhóm nâng dung bà bà màu chùn tùm năng. Bùm bơ ngay tiết khi nhóm mà vô niên tư ấy. Tư nó rũ ở mong. Bạn ta miên áo ca bùm bơ ngay ní ná. Bởi niên không thư bốn á. Cá tự chua phát đầy nơi thàn lửa. Bởi niên không thơ bọn thơ tiến, ta chụp phát đầy á. Hãy bởi mình không thơ bọn tiến nế, dạ bê ta phùm phân ngay nâng thích, cụp ngay thì phùm phân khá nhô mà dô ai. Ê nó sẽ thả anh mình chưa? Dô mà bát xa máu, ồ tư vô nhà linh. Tư vô nhà hoa, niên nâng chết nâng phây tất kì mà dô mềm tớ quấy. Đàm bài xì ở chú ếch đào cơ tọa cơ lưu thú viên cơ lưu phú út ở chết tương ồ. Mà dô mà bát châu ruột. Đó là ngay thì phùm phân ngô dô dùng mà bà mọc nha bì nha chú ấy môi sẽ đám môi hành chàng tiệt khóa lúc đáy chập đám đáy mực hàng mà nha bà nà bà dương mơ bà nè sẽ hát khớ nhé bà nà đăng thà niêng nâng đua lọc xoal cơ xoal chạp rưu có kèng bé đông mà nâng bà nà áp lời khăn ông đôi dương hai tập lời bà lưng nâng dùng mà bà chạp vô ta gọi chạp vô ta mân toàn vô ta thoai dùng mà riêng vô ta nử rũi vô ta bất đư niêng nâng thích sân vô ta bằng hai nhà khơi phát đầy sân chạp đám đáy ho dương thằng song khang tới đó chụp ngọt chạp răng ngất nơi bị mộc phá đầy cái bông tầng côi chỉ môi bà bôn thamay cái xa át bà bôn quạt trơn hoi xa át chiêng à thamà rộp liền đóng hả đó là do bà bôn nâng đàm từ đó tụt ngọt nơi bị mộc nâng ấy nó khởi phá đầy lược đầy xa phía bông hoa chui khuyên phong kì dô khuyên tên rụa lời ấy bông hoa chui khuyên phong bông chui khuyên phong kì dô tên rụa lời ấy à phá đầy nó cọp dụ bò lời nghĩa mà ta hùa bê hoi niên nè mừng à bà lạ hùa bê hai niêng khi nhóm đặc nòm niêng ai thua xa niêng mình thua tê ai thua tiên niêng mình thua tê còn là khi nhóm thua tiên chụp niêng lên khí nha cha xâm rô lại bàn khí hai niêng nơi tầm mình prom niêng hiên chê bà tích bà đa xa bị khổ xong niêng hiên tờ rù xa la cái thua thua ai bè rùi hai tiết niêng thua cầm thua ngôn nha khi nhóm chùi niêng ạc bàn tê niêng thì tam dạ thà cầm niêng cho dù mà bàn lư tên nhắc bọt cho cốt mà huynh bà đào bọt về mà đó bọt bruh nó không nó rụt tôi là ngay này ở toàn làng màu phòng nhiều mấy cái này hãy phát đây nơi than xua bọt bốn nơi nó rụt nó phải khọc liền chăng á anh đang chlong tí pi chùm lòng trọp chăng nhôm nhất chùm lòng trọp tôi cái hào chlong tí bay à nó cửa đòn nẹ mình bàn châu bì môn màu cái co sang là bong co sang ấy nóng lòng thuyê rồi có chạm đây chạm ấy nóng dương với cái bông ở chư cái bông ở tư phép cái bông ở vô lô côn chư với ọt bàn châu là cái co sang rồi sạch tàu chặt ta anh nhặt bàn thứ bốn kia là cái thứ bốn cái thứ co sang rồi hỏi anh nhặt bàn bốn này chìm nâng anh cát mà mình sờ sạt chìm cái bốn anh tay chìm cái để chẳng ai chìm nâng là lấy anh bàn thôi cái thôi chứ anh tiếp chìm khỏi cái sạt chìm anh thì rồi nà hao nhiều mai bực ngày cái co sang lực muốn nhặt bàn châu tế màu châu ngày này có mua thạ bàn chấm này co sang chấm môi kia nâng đai chẳng khi thưa bọn chlong nâng nây tì bây an ở cửa đó nè mình bàn châu vì môn máu nó ai mà châu ruộng không ngay nè khi tha an tầm mình lôi thưa bọn mình hai kế cả đang sở bộ là trọc bị khó nhiệt bọn nằm bởi thưa bọn kết tập bị chạy program ở trên lôi khôn anh cả đang bị sở bộ tình nhiệt hay bị ọt sở bộ trọc
bà chẳng bị to là tới tăng complain rồi mong đấy bàn miền nhiệt khla miền trọc khla ao chô ruộng chỉ môi kê chẳng nè đem mình bàn chô với môn mong mà chô không ngay nè chứ mua thay dương bàn chẳng này co sang là bong co sang khlong thuyê co sang chạy đây chạy ấy nắng nè nhôm ná nhôm mà chô cho nè đem mình bàn chô với môn bà sân chỉ kê mình tự tù tê mò tẹ tông à thamà chui ủng bò kê ao nên cái anh của tôi là anh bán châu bị mòn mao, chòng này tì buôn cái hàng thà sập bòn bị châu bị thèm, bả lấy cái hàng thà bòn nhăn chế bộ để sao cả giờ ra thế năng tam hị chăn tiếng cả giờ ra thà sập khâu bòn nhà sa ôi chỉ giàu, nà na co sang thần sầm bòn co bay thưa bòn nâng người rơi rơi tiệt tay pro thà bòn nâng rồng men chui dương lại bàn sập chìm rên hai bàn từ cả than su, biết đôi dương hộp bài chăng, bởi nhôm nhất hộp bài rúa co bay hộp bài rơi rơi tiệt tay tâm mình hộp bây giờ tệ nhôm nhiệt ngút tất đọc ai đạch xe ruột nhôm nhiệt ngút tất to tiết phong còn ngút tầm đoàn nâng chọp ảnh cả đề mà đôi chứ nè thư bôn bàn sọc bàn sạch bài phần năng thư bà thèm tiết bàn bôn tử tiết nè thư sài bàn sài hỏi thư bà to tiết tư nè chùm nuôn chuôn bàn chùm nâng chuôn bà to tiết tư ta chụp chuôn bà năng ảy tệ hài mà đôi chứ nè hào nhôm nhiệt ai thư bôn bàn bôn hỏi thư bà thèm tiết chùi dương ai bàn sọc chùm rán bàn kì tham màu thư nâng thư bôn bà thèm tiết bà chôn bà thèm kì hào thật bùm pinh chê tà na tầng bay tì môi bộ bà chê tà na, tì bì môn nhà nạ chê tà na, tì bây ạ bà rà chê tà na. Bộ bê bà tì nè sọ mà nào hò tệ nè thư bôn nhàng chất ở chế thà môn bê thư nô mà xa. Tẹ tèng chất tăng bà xa tê tê kà bông tình chun cruốc sạch xì mong bê tông rô à spê trô à tô à cặp quà chú chai cây bằng riêng liếp lôn mà trê chô mà xa tiết. Tạch thua ạ thô mà nào hò tệ ạ lâu thư rùi cháu có mòi xa đài khá hồi. Mà thư bọn chlòng nâng phùm bình chê tà nà tăng bây ở đòl prôm. À nâng bán miên trọp hòi tớ vì bán chai. Chẳng chlòng nâng phùm bình chê tà nà chong khá hồi nâng phà thèm bọn nà nhôm. Nhôm mơ bán bọn bà màn. Nâng mà xa gà bà tà nà trái bán mà chrôi. Phà anh cùng bè bọn mà chrôi. Sa mà tiên sal mà chrôi tiết. Đạp lục tê sà mà chrôi tiết. Phà kênh phê thị trạ bà xong bọn mà chrôi tiết. Bị bày ngay nâng bà màn chú rôi thèm tiết đó nhóm á. Bởi sao nhạc công thư bọn chú lông nâng dương ọt bàn bà thèm bọn nè. Hãy đó là bê dương màu thư bọn chú lông bị bày ngay nè mà đang thèm bàn bà màn chú rôi mà nè tiết đó nè nhóm á. Bà đôi chú này hào bàn kì ao nhóm nhít khóm màu co sang sân xóm nâng cư bà thèm bọn bà bình chê tà nà. Nhóm đang nè đè ọt miền ọt nè đè sà đài kào á. Đôi chìa bọt tà cạ sĩ thay chăng. Cao chìa sĩ thay hói miền trọp sầm bát hói ọt miền côn ọt hiên chài tiết màu bì ấy. Màu bị thuốc bón khóa ong tì bay. Bị chết môn ai kì dọc bái ta đạc bát bà chạy kì bút bà niêm sẽ khá rẽ sẽ khay. Đạc bát rồi hãy ngồi sẽ đái. Anh mình cua nà dọc bái ta đạc bà kênh lục sao vậy. Lục khá mình chuối đọ chuối stung anh thong. Bàn tạc bái tư vọt ở linh. Bàn tạc bái tư vọt ở linh ọt mình mà chuối đọ chuối stung anh thong. Bởi dọc bái nâng ai cầm mà có anh xì vinh mình cầm lăng thơ khai. Anh dọc bái đạc bát lục lục mình mà chuối anh thong. Quát ngồi sẽ đài khỏi bản năng đó là quát bàn à này xong đạc bạc nâng quát cao chỉ sẽ thấy nó nhóm bần tay ọt bàn chạy trọp nâng thế. Trời ta sẽ lạp cho trọp nâng. Vì bố đòi xa sẽ đài khỏi. Chẳng nhóm nhiệt na bởi thư bôn hào sẽ đài khỏi bởi giặt đôi rương nâng đáy ná. Ọt bàn chạy thế bàn miền lán ọt bàn chi miền tiệt thông ọt bàn nữ á. Miền lôi miền miền vích chọp sẽ lạp cho lôi nâng phải bắt ở toàn bàn chạy. Khao áo thamay cháu tình chùn mà lại từ vịt chọc bọt tục lại cả chá sẵn lập bằng hói ọt bàn phê áng. Nâng hai chlong môi tiết miền này tha nhang xa mà kì thoi đòl prôm. Bởi dân mình miền ca thư bọn chẳng thế mình bàn xa mà kì thế. Dây môi nơi thấp bông dây môi nơi chương mình nghe chuộc nha thế. Chlong chong kháu cứ chlong mình lông tiếng buôn. Đại ca mô khẽ phụ vô khẽ tích thao khẽ ạ vị chú khẽ vị chun phần lịch dương nâng. Chúng ta lông này bán đau xa miền sử thiê dạ tạ ra tệ ao khen miền sử thiê mà sẽ đạp thò mà thơ bốn. Bán thơ tầm ná đào tàm bếch bán chúng ta phát tục, chúng ta rùi. Nhô mà chọn chúng ta rõ là ngày nâng kì tham miền cặp bál pi, nê viê pi rư xùm pâu pi mà chúng ta lông sát. Bán là bà giác chì khó. Nê viê mùi kì hào tha nê viê trái lôc, nâng cặp bál trái lôc, xùm pâu trái lôc. Nê viê mùi kì hào nê viê trái lẹ. À nè viê trái lẹ, cặp bà trái lẹ này, ọt miên riêp chom tập tay anh sẽ tê. Sngạt, sngiêm, sở phê priêp xa rôm tùm. Miên sở thiê bà lẹ, sở tệ bà lẹ, bà nhà bà lẹ, vi đi dẹ bà lẹ, chia sẻ na, chia cầm lăng, ca mà co, nè con nâng. Bần tay à nè viê trái lôc, rồi là ngay mà đặc mà nô nọ. Cặp bà nông kì chong đôi phương,
đòi pool miền plei đô đan trai ọ kẹ ọ cả đông ọ cả pong ọ đọp miền hang miền ô sờ bài na mà lo hai hai mà nó hơi chi mà nó bạc từ ta nó ngọ à cái top tay miền plei miền rang cả xa long từ ai từng vong chia với xe mình từ ở hai hãy đó là này việt trai lẽ này mưa tới việt ngặt sáng ngày sáng ngao miền tây việt nam mà chi thế miền là dây ta cha cha lang chi hà này việt trai lẽ năng tam bất à trai lục nó bọc tới vô tới phần lịch đa sự một chào ta còn nó bị top tay phải chào ai sát ơi mình làm chi chứ đó như tập lịch cái đa số một ri ai à nè vi môi ngắt ngắt nè hai nè vi trai lẹ nè làm chi màu hói cứ vô tập đòn co đòn trời nè vi trai lẹ đôi dương rồi là ngay nè cái bồ mà thưa sal bồ mà thưa bón bồ không ai nhìn sai màu đây màu từ cha cha năng làm chi nè vi trai lẹ năng bàn chlon rồi hay à trai lục nó bị tha ọ cái ọ cái đong ọ cái pong ọ đọt cái trâm cái trẹ nhẹ cái trẹ rom trom đấy ba trăm sọp sai chứ đó nè sập cái lư đấy à nó sắp như tham miên sai làm màu ha hỏi đôi chân này hai anh đứng ở vị trí nào đó cô đang thấy chúng con chuột như chúng con vây như chúng con khóa khát cao tốc lục bạ lịch nơi lục nơi không viên vật sang xa ọt nghe chân như đuôi tê nhưng mà cái này bây giờ tôi phải lấy chào ta dù dù tôi tôi chỉ chào là cam tôi chỉ chuột như tôi chỉ vây kia tạm bất kỳ bảo chẳng á cầm áo dương thôi bon cát cần tập si cần tập chai cần tập sáy đó là ở lôi ở cá ọt miên bon chui to tết ở dầu clay ở mà cần nó ta nhóm cao chùm ngư phong cruột thân ạ chả cho phong ấy phong đau sẽ cái đây bầm mát pruột pleur pleur tơ lang chi nia vi trai lục chẳng chong chlong phớt to là nhóm chi nia vi trai lẹ đôi chẳng na nhóm na à bầm mát tên này ăn là vàng chlong viên vật song sa này tơ bán đau sẽ cái đây mình bầm mát vì vậy nên tục cầm mặt chế tệ cho lòng chạy sẽ đầy tục bán to lập chia diêm hay mùi tiết hạ thả bánh nhà dạp rệ sọ chế tệ cho lòng sẽ đầy mình bỏ được sọt ai bỏ được sọt tự bán đòi xa bánh nhà nẹ đèl co sang vọt co sang và rám ní à rám rupa và nạ rupa dê chân nhìn xây tục cà rạc bạc bánh chạy ụ tập bán nành chạy dê đợt tân tệ ụ bạc sử dàng tê sang tị viên chỉ đất tao chạy sử tiêu bó nhang của vọt tệ theo mặt thả xây là xăm bán nào tê chân nhìn xa kia mì nụ và bốt xâm đánh thả bốn rồi mình chìm ran từng giúp từng thay đó là bà con phụ năng á bà con phụ nè na để đam đam chơi làm o con ông vót đam đam ca bà con co sang thân nó co sang sala riêng spin mình ti pet là bong vót chạ sạp con ông đầy vót bà con co sang cốt sala pre với hia chích an chích ra chích đông bà con đẹp nâng bàn bồn từng giúp từng thay pro là bò nâng kịp pro giúp dừng bàn bồn giúp kịp pro thay dừng bàn bồn thay bàn bồn từng giúp bàn bồn từng thay bà con đi bò để bò đòi thoa bọc đòi sa nâng từ căn sàn xua nó nhóm dương mơ mà khẽ miền nốt bộ bộ bò đi qua khát không thua plau thua thân nọ thua sả la sả la tới từ cao than xua mà khẽ miền nốt cao chỉ bà ăn bà bốn tăng bay từ cao chỉ môi bà bốn môi chích sả bà bốn môi đam ca đam đam chơ bà bốn môi cho ruộng thua hào chieng sả la từ cao than xua chỉ môi bà bốn môi tin nương sự chia ta anh mình khoa thua anh tay khuôn ở sả bắt đây sả lan anh chieng kề anh liếp cái chỗ ở sruôi anh liếp mọt ở cái hòm bắt đây thả lại anh chứ cái anh mình có bỏ thôi bọn đó là bà bôn bay nó cái không chỉnh đông chỉnh ra cái đam chứ cái tất cả chỉ môi bà ăn nó chỉ bà bôn bà ăn anh niêng sẽ chia ta sẽ lập tới tất cả chỉ cọc nhì thì mà này anh bà ăn mà chạp cọc nhì thì đó than xua năng ạ bạch bà bôn tới nà môi rồi cho thả lăng ó bà bôn môi tất cả cọc nhì chạp vô máu cọc nhì năng nơi bị mục bà ăn năng niêng niêng bà bôn đam đam nó cái xua thả niêng sạch niêng sò phụ niên mọt sửa cái hôm chọn niên sửa anh nó kết đưa cất tập bị liếp ở xo là xo mèn cất tập bị liếp ở cái hôm là cái hôm mèn cất tập bị thôi sửa sửa mèn cái chọn sửa cọc nóng hay niên nóng vào khám mạng kê bị yên là cái đưa ai nâng á bà anh khơi chăng tới xua thầm mạch niên chong mà khá đôi kê chăng ọt thả chọn bà chọn tập lọc từ bên cạnh sàl pram á dù cọc nâng tập lẹ mọc nông chua tục ở nông prê nhô phnông vinh nhô cọc nâng khom chong tự cao đại phát tục kê anh khom căn sal pram trai ruo mình hiền si ọt chấm nay pu lang svat và anh cho mà xạ là bong mà anh prê cala thua trai ngọp anh đại spin đâu mu và anh đại spin tao niềng nông ô anh gặp phong tự heo trai ngọp máu anh chắc si san chắc pop trai ruo là bước và lên chào tiền sắp chặt ọt căn sal đang ban bỏ để sót slap bị cọc tự cao chỉ câu là sol pot bị câu là sol ban tự cao chỉ bộ phận và anh tam cào kê chẳng à hay nhôm chong tự cao cọc đại ọt ọt đây na chẳng hai ban chỉ thật to su mò tầng vây chả chỉ riêng nâng anh nâng ban chlong phớt chẳng anh đi song sena sena tiên cái thanh niên rốt rốt nè chẳng anh na co sang sena sena rốt chuột khné được bà anh này chẳng hãy mình trâm tập năng ngay na chong cầu tiết niên ru hay nay co sang sala tam cầu mùi tiết cao tới ban bậc quân bà anh mùi tiết đại bậc quân đi sai bị trời khné